Tuni hin kakiphatlamna thu neokhat hin sei kate. Tun jan ha, jan ni chun kaga kivetsah in. Ale, doctor in lou in pen, kei jong, alou hi kakham dem kati. Ale, aman jong, nakham maithei e ati phat chun. Iham ta nakham le changkeh khat bou naneh ding ati. Ale, ima ti ponte ti ho bou naneh le kikham a chu, nakham maithei e ati chu changkeh khat kineh hen ta. Changkeh khat kaneh chu tu jingkah kathou thei tahih in. Ale, pung 8 lang hita. Kamit hi ngui jeng, kaha vang kaha put mong mong hi. Lam kajot nung chu kaphe leng leng jingin kamit jong kaha put mong mong hin. Ale midang khat ngan se ding tade o katin kakigel in ahivangin la phat aum talou jeh chun. Kahung, ipi ti sei ding ham. Kahung mo hung jing ahin, tunia hi mi tamtah in, kei a dinga thil phachom ipi kiseidoh thei ding ham tia kipah thanom tah a houin nahin jot u hijongle, kei lama hi Pathen Lhagao Theng in nahin toh lou ngal chu kei a hi imacha kineppi ding kaum tahih in kakiphatlam lheh jingin khoh kasa lheh jingin, ipi jongle Pathen thu isei diu ahin Pathen in eiumpi nauvinte ti chu kinepna ahin, tu hapta sung nangho ipi nati uvem kahepoi. Tu hapta sung chu thusoh ho ivet a hile, agimnei thei in, ilungthim hi ipi ti sei ding ham, agih in na, ajangkhai hih beh in. Ivetna lang jouse kei WhatsApp ho hi kavet nom ji lou hin, ajeh chu thu hi ijah a le, ihet na hile ilung agim jin. Ale, Kei jong thusei a ikigon a hile ipi kasei ding ham ti chu kakingaiton. Ale jingkah khat hi apan, tua thah a hung viral na numei khat kibol-setna chungchang chu, ni khat, WhatsApp a hin aum e ti ho asei uvin ahile kei jong kave ngam hih in, asei husa na chun kalungthim hi ana in na. Ale kalungthim a hung kilang chu Pakai, akoi koi tah tah na. Numei chunga hi banga mihem chatval, ahilou le hi banga sose. Mihem ho hi iti dan a nangin lungmong sel a nalhat lele sah nai ham ti kalungthim a hung kilang chu. Mihem hina chu kapohnat val na. Numei, ei jong numei khat kihi a, ahilou le amaho jong sopi numei anei lou ham, anu apa, anu umlou ham, na api, ani, asopi umlou ham. Hitabanga eiho jong adehset a numei chunga chatval tampi tah umin numei ho kibolna hin nasatah in, social media jong ahung viral in. Kangaito chu Pakai, hiti ho hi nangin namu kha, namu phah lou ham na. Imacha nagel mong mong lou hitam kati chu Pathen chu question kabol ta chu na. Kalungthim na val behseh. Ale chuchung chu na, David thi kaho na, athi masanga athudohna ho jong chu kamu kit chu. Vet vang kavet lou na. Ahitai, caption a ho kamu chu kavet ngam lou ahi. Pante na chu a insung mite lungthim nat dan chu kangaito chu na. Kihe khalou chu, ahivanga hiche chu ahung thah viral kit chu na. Kalungthim hi nasatah in atongkhai. Pakai hi bang lom lom a gamsa sanga melse joh a ikibol nau hi. Ibola thipbeh a na um ham na. Ibola nakihet mosah ding hitam kati jeng ta chu kalungthim na val behseh te. Ale chulai tah chu kalungthim a hung kilang chu ipi ham tile, Jesu akap tai ti Bible chang hung kilang chu. Ahi chu, O Pathen, tunia kasei ding hiche hi hinte, hiche neipeh hinte katin na. Tunia Jesu akap tai ti Lazarus chanchin a chu, Pathen thu chomcha ina kihoulim diu hintin. Bible chang mun khat in sim ding kati. John bung 11 chang 32 a pat. Hitichun Mariam Jesu umna alhun phat in, ama chu amun a akengphang bula abohkhup jengin ajah a, Pakai, nangma hikoma um hile chun, kasopipa thilou dinga, ati. Hitichun amanu akah amun, Juda ho ahin lhonpi ho jong chu akah u amun alungsunga ahimsan atina jeh kimah jengin, Hoiya nakoi um, atin ahile, amahon, Pakai, hungin hung vetan, atiuvin ahi. Jesu akap tai. Pathen in athu isimnau ichan cheh uva tin phatthei boh peh un lang. Taona chomcha imang kate. O loupi pen, hallelujah, hingjing ka Pathen u Hepa, na lungsetna jal in, Pakai tu phat tah in keima jong nahin a thu phongdoh dingin lhasam ing kating, hatlou tah in um jongleng, ka phat mun lo thei a, nangman nei koi jeh in kakipah in namin loupi kathangvah in ahi. Tuni hin Pakai kei a phondoh ding imacha kanei poi. Nangma Lhagao Theng chun Hepa nei umpi lou ahile, laiya ahung kikhom ho jouse athona kakile bep jeu diu ahi. Hijeh chun Pakai lungset tah in keima Hepa chonse lheh jongleng nei mangcha kit in lang, nei sutheng in lang, kakam le kale kalungthim ngaitona jouse nangin control hin bol in lang, na Lhagao Theng in nei dinpin, kamel nangman hin len lang Hepa, nangma o nei jahsah uvin, kidang tah in Hepa nangma hung chatloh in lang, kabonchauva Lhagao kipana toh in lam kile thei dingin na Lhagao Theng nei umpi tauvin tin, nangma khut a kivopsah in Pakai Jesu min katao u ahi. Lai, Pakai Jesu Christa hi hetsah ma bang uva hi, golpha Lazarus toh hin kigolpha tah ahin. Bethany kho a, Lazarus te insung mi hi, jindot them tah a ana kihe ahiuvin. Amaho hi Pakai Jesu jong, athachol teng ahilou le mi lah a kona agim a achol a kichol ding anop teng le Lazarus te in a hi galeng gache ji a, gilhunna gina a anei ji ahi. Hiche hin, Mary le Martha hon chun, asopite ni hon chun Jesu Christa hi angailu lhon in, ahile nikhat hi ipi ti tam tile, Lazarus hi hatah in ahung dammo tan na. Natna khohtah khat thina thei khop hel ding damnatna hin ahin vuh tan, ahin vuh khum tan. Hiche hin amaho jong alunggim lheh jeng un, asopite ni jong hin alunggim lheh lhon jeng tan, hijeh chun Jesu Christa la aseijui ho toh aumpon, chulai phat a chun. Ahile hiche hin ama jong, thu athot lhon in, Pakai, nangailut Lazarus, nalungset, nagolpa Lazarus chu adammo e, tin thu athot lhon tai ti chu. Amaho kiginchat dan a chu Mary le Martha ahin, chule Lazarus jong chu. Amaho kiginchat dan a chu hibang a kigol ngai a na, hibang a phatse a kiumkhom a, Jesu Christa hin gelkhoh in tin, apetpet in hung nante, tia chu akinep u ahin, ahivang Jesu Christa ahung tapon. Ahile thu ajah jeng jong chun Pakai Jesu Christa in imacha gelkhoh lou tobang hin na, donse in aneipon. Hiche aumnauva chun ni ni sung acham nalai ahi. Ahile Lazarus chu alangkhat a hin athoh lal mama jeng tan, athi ding hi akihet tan na, athi ding hin akingaito tan. Ahile hiche chun ama jong hin iti dan a kagolpa Jesu hi hung lou eite o, atin na, Jesu Christa chu angah lal lheh jeng. Asopite ni jong chun ama a haina hu aum lele lai chun Jesu Christa hi hung inte tia ana kinepna lhon ahi. Ahivangin ama chu achaina in ahung thi tai ti chu. Lazarus chu athi tan. Ahile amani jong hi alung alha lhon.